Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem le gratin-agi-nni s les épinards. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet-d yid-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur yabunnin ara la chaîne, ad yabuni, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef lpartaj-nwen akked les commentaires-nwen imelḥanen akka am kunwi. Wali akken i tettwalim di la vidéo, yetteffeɣ-d yiwen n lgratin, Allah ibarek. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem i Remḍan-agi-nni, ncallah. Ncallah d Remḍan ara ɣ-id-ittafen kul seggas bxir wa ɛla xir. Dagi ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d akasrun, xedmeɣ ciṭuḥ n zzit, ǧǧiɣ-tt armi teḥma, bien sûr. Dagi-nni xedmeɣ-as nekkini d acebḥan-nni uyaziḍ. Voilà, le blanc de poulet, neɣ ad txedmemt la cuisse de poulet. S yiwet la cuisse ad txedmemt le gratin, Allah ibarek. Ad teǧǧemt ad yeqlu le blanc de poulet-nni neɣ la cuisse-nni le poulet. Dagi ṭṭfeɣ-d lmeqli, xedmeɣ ciṭuḥ n zzit, dagi ad ssewweɣ tibidas. Voilà, les épinards. Dagi ad d-uɣaleɣ alamma d le blanc de poulet-nni, ad t-qelbeɣ, ad d-iqlu lǧiha-yagi-nni nniḍen. Nniɣ-d yetteffeɣ-d le gratin, Allah ibarek, yetteffeɣ-d d aẓidan. Ha-t-ay dagi-nni rniɣ-as lebṣel, ilaq ad teẓdem mliḥ lebṣel-nni, iwakken à la fin ad ɣ-id-yefk la sauce akkenni zurt akkenni ciṭuḥ. Ha-t-ay dagi ad teqlum daɣenni mliḥ lebṣel-nni akked d le blanc de poulet-nni, dagi uɣaleɣ-d armi d les épinards-nni. Ha-t-ay akken twalam rriɣ aṭas, yettuɣal ciṭuḥ. Ha-t-ay dagi-nni ad ɛeddiɣ ad s-xedmeɣ les épices, xedmeɣ ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Les épices xedmet ayen i tḥemmlem, tzemrem ad s-ternum ciṭuḥ n lqerfa. Dagi rniɣ-as le curcuma, ciṭuḥ ticcert-nni en poudre, neɣ ma tesɛam ticcert, rapewt-as snat ar tlata n tfednin-nni n ticcert. Dagi-nni diɣenni ad rnuɣ ad qluɣ, ḥekmut-as i lgaz, ma ulac ad rɣen les épices-nni-nwen. Dagi ad ɛeddiɣ ad merqeɣ s waman yeḥman akken i wen-id-qqareɣ toujours. Dagi-nni ur xeddmet ara aṭas, aṭas n waman, parce que ur neḥwaǧ ara aṭas la sauce. Ha-t-ay nniɣ-d s waman yeḥman. Dagi ad ɣummeɣ akasrun-agi, ad ǧǧeɣ le blanc de poulet-agi ad yeww. Ha-t-ay dagi ṭṭfeɣ-d asaladier, ad rẓeɣ tlata tmellalin. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ la crème liquide. Ha-t-ay nekkini tfuk-iyi, xedmet-as la crème liquide neɣ ad txedmemt la crème fraîche. Nekkini après mi kemmleɣ-as la crème fraîche. Dagi c'est un mélange ifelfel aberkan akked d lmelḥ. Dagi ad nerwi timellalin-nni, la crème fraîche neɣ la crème liquide, ayen i wen-iwejden deg uxxam, akked ifelfel aberkan, lmelḥ. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmeɛdnus. Voilà. Poivre, sel et le persil. Ha-t-ay dagi ad d-uɣaleɣ alamma d le blanc de poulet-nni, dagi-nni yewwa ad ɛeddiɣ ad t-id-kkseɣ, akken i tettwalim. Ad t-id-kkseɣ ɣer daxel n tḍebsit, ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ ciṭuḥ. Dagi ad s-rnuɣ tirɣulin. Dagi rniɣ-as les champignons. Ha-t-ay akken i tettwalim, ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ n waman, xaṭer walaɣ ixuṣ. Ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ n lmeɛdnus, ad t-ǧǧeɣ akkenni ad yeww akken ciṭuḥ. Dagi uɣaleɣ-d armi d les épinards-nni, ksewt-as aman-nni, ma tesɛa aman, ksewt-as aman. Dagi rniɣ-as le fromage-nni à tartiner, waḥed snat tɣenǧawin. Rniɣ-as ifelfel aberkan akked lmelḥ i les épinards, ur ttḥawalet ara lmelḥ akken teẓram les épinards mellaḥit. Dagi seftuseɣ akk akkenni le blanc de poulet-nni akken i twalam, rniɣ-t, ssewweɣ-d les frites, xedmeɣ-tt-id akkenni d les carrés timecṭuḥin. Smareɣ le blanc de poulet-nni gezmeɣ akkenni sufella lbaṭaṭa-nni, rniɣ-as nnefs n le mélange-nni d-nexdem timellalin akked la crème liquide. Akken i twalam rwiɣ-t irkelli, smareɣ-t ar le plateau-agi, le plateau-agi rriɣ-as le papier cuisson, iwakken le gratin-nneɣ ur yettenṭaḍ ara. Rniɣ-as-id daɣenni le mélange-nni, la crème liquide akked tmellalin-nni, akken i twalam, i les épinards-agi. Rwiɣ-t irkelli, rniɣ-as sufella la deuxième couche. Rniɣ-as sufella le fromage râpé. Et ensuite, ad tplasim le plateau-nwen ar le four, alamma twalam sufella yuɣal-d akkagini d azeggaɣ. Ha-t-ay akken i tettwalim, yetteffeɣ-d le gratin, Allah ibarek. Yetteffeɣ-d d aẓidan, nniɣ-d ssarameɣ ad t-id-tjerrbem i Remḍan-agi-nni. Ha-t-ay t-id-présentim akkagini, xedmeɣ-as akka ciṭuḥ la sauce autour. La sauce-nni d-yeggran ad tt-txedmem dans un bol. Mi d-tgezmem akkagini une part, tzemrem ad s-ternum sufella la sauce ar l'assiette-nwen. Ha-t-ay, nniɣ-d ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.